Dach chi'n gwybod i? Da iawn wir. So dda'n gweithio'n cael neuddo beidio siarad yn ddigon edwyr i'r maic fel hyn. Wedyn, mae'n bwysig wneud siŵr bod chi'n clywed. Diolch i chi am ddod yma i'r sesiwn sydd wedi cael ei drefnu gan CND Cymru, gan bod sy fel y gwyddoch chi i gyd yn 24 mlynedd ers i'r bom gael ei ddisgyn ar Hiroshima. Y tro cyntaf fel gwyddo'n ni ar y niwclear gael ei ddefnyddio o gwbl, a dilymwyd hwnnw chydig o ddwrnodiau wedyn yn Nagasaki, yn ôl y sôn, gan bod yr Americanwyr isio trio math o hanol o fom i bod o'n angenrheidiol ar gyfer dod â rhyfel i ben. Mi oedden ni'n meddwl y bydda hi'n beth da cael ymatab merchaid i'r math yma o ddigwyddiad erchyll, achos yn amal iawn mewn rhyfal, merchaid a phlant wrth gwrs sydd yn diodda fwyach hytrach na milwyr ac yn y blaen. Felly mae gynno ni banel arbennig o gry, dwi'n ymddihiro am mod i'n ddyn gofyn y cwestiynau nhw bron iawn. Ond mae gynno ni Dr Bethan Siân sydd yn gyn-ysgrifennydd CND Cymru ac yn siarad yma ar ei LUG, mae'n weithgar iawn yn mynediadau heddwch. Jill Evans adnabyddus i ni gyd yn is-gadeirydd yr Academi Heddwch ac yn gyn-gadeirydd CND Cymru, a Elin Hywel sydd yn is-gadeirydd Cymdeithas y Cymod yn weithgar y mudiad heddwch yn gyffredinol ac yn gynghorydd efo Cyngor Gwynedd. Felly mae'r baneri Palestina wedi cyrraedd, a mae yn derfnasol wrth gwrs yn y dwffwn hwn lle mae yna gymaint o berydlon yn y byd, a bod ni yn trafod sydd wedi digwydd a gweld be goblin sy'n mynd ymlaen edyn heddiw ynde. Felly, dwi'n meddwl os ni'n wedi cychwyn efo gofyn i chi sut ydych chi'n ymatab i'r dystiolaeth sydd wedi ei roi ger bron gan ferched sydd wedi diodda yn ddilyn disgyn y bomia ar Hiroshima a Nagasaki. Mae yna, yn y babell heddwch, mae yna lynia ar y wal yn cyflwyno tystiolaeth unigol am y treiniad yma, ac mae pethau mae'r lefel personol yn dydi. Felly, sut ydych chi'n ymatab i'w dystiolaeth y merched rhini? Gan i ddechrau efo chi, Bethan, Diolch Rob, a diolch am y gwahoddiad i siarad. Felly dwi'n meddwl am merch o'r enw Cymdeithasau Eisteddfod. Mae cyn 2 mlwydd oed pan bomiwyd Hiroshima a Nagasaki, a cwympodd hi'n sal 10 ar ôl hynny, ac wedi datblygu leukemia yn anffodus oedd ganddi llai na 6 mis i fyw. Felly dyma hi dilyn trafodiad Japaneaidd yn plygu creu'r papur, paper craze, fel bod dymuniad, y trafodydd yw bod hi'n plygu 1000 ohonyn nhw a bod dymuniad chi'n dod yn wir. Marfodd hi ar ôl plygu 1000. Mae rhai ffynonellau yn dweud 1300, 200,000, ond ta waith oedd hi'n plygu drosodd a bosodd. Am byth ddewr i wneud, oedd hi'n gwybod fel ffaith bod hi'n mynd i farw, ond oedd hi'n dal ymlaen i'r gobaith hynny, gobaith bach, ond oedd dal ymlaen i hynny. Ac oedd hi'n amyneddgar iawn wedi plygu i maint grawn o reis gyda nodwy a plygu hynny am byth ddewr. Jill. Diolch. Wel, ga i ddweud stori dda i ddechrau. Pan o'n i yn dderfach yn cerdded i'r ysgol gynradd, o'n i cerdded heidio eglwys, ac o flaen yr eglwys roedd gardd fach, ac os trac yn yr ardd yn dweud Hiroshima, Nagasaki, byth eto, a symbol CND. Ac o'n i ddim yn deall ar y pryd, really. O'n i'n gwybod bod rhywbeth ofnadw wedi digwydd, ond o'n i'n gofyn cwestiynau, ac oedd neb yn bodlon esbonio yn iawn beth oedd hyn yn golygu. Ac mae rhaid bod fi wedi ffindo mas, blynyddoedd wedyn ni, beth oedd wedi digwydd. Ond dwi'n ddiolchgar iawn i aelodau CND yn y Rhondda yn y 60au am osod y plac yna, ac oedd e wedi codi ymwybyddiaeth
yn ddu pan o'n i ferch fach iawn. A mae Rob wedi dweud bod arddangosfa o plant gyda ni yn y babell hedyn eleni. A dwi'n credu bod hynny yn bwysig, achos dyn ni'n clywed gymaint o ffigurau, ond pan ych chi'n gweld wynebau'r plant a'r mamau a'r teuluoedd, mae'n golygu rhywbeth hollol wahanol. A dwi wedi bod yn darllen lot yn y dyddiau wythnosau diwetha am Hiroshima. Ac un o'r pethau oedd yn taro fi oedd bod nhw'n gorfod codi amlosgfa am bron ar ben bob stryd i gasglu'r cyrff i gyd oedd o gwmpas, ac oedd mamau yn eu cario cyrff a'i plant i gael ei llosgi, achos oedd y cyrff yn pydru ar y llaw. Ac oedd y ddeia mor boeth a wyneb yr haul pan ffrwydrodd y bom. Ac os allai jyst roi cerdd fach, cyfeithiad byw, ond mae ar gerflun yn Nagasaki, ond mae'n cerflun o ferch yn gwyddio dros heddwch, a mae'n dweud, gadewch i ala'r plant Nagasaki a glatsiodd a'i mamau yn dyn ac a weidiodd o dan cwbl madarch niwclear, byth yn digwydd eto yn ein byd. Ac i fi, mae Hiroshima a Nagasaki yn atgoffa fi pam dwi'n ymwneud heddwch, pam dwi'n ymgyrchu dros heddwch yn y byd heddi. Diolch yn fawr, mae'r dystiolaeth yn aruthrol yn tydi. O'n i'n taro copio beth oedd iddo rhef ar y wal. A mae merch ar enw Setsuko yn dweud, bryd bynnag y byddaf yn cofio Hiroshima, y ddelwedd gyntaf sy'n dod i'r meddwl yw fy nai gyda'r oed ei EG. Ei gorff fach wedi drawsnewid yn ddarn o gnawd wedi doddi'n anadnogoddadwy. Roedd yn dal i ymbil am ddŵr mewn rhais gwan, nes i farwolaeth i ryddhau o'i boen. I mi, daeth i gynrychioli holl blant sy'n niwed y byd, dan fygythiad fel y maent ar hyn o bryd gan arfau niwclear. Ein. Dwi'n meddwl i ni pam dwi wedi bod yn edrych ar hyn ac yn darllen o bod y chi wedi bod yn gwneud cyfyd wrth gwrs ac yn trio bod yn dyst i brofiad yr unigolion oedd yna, falle beth sydd dim haro i yn ofnadwy ydy sut mae y dioddefaint a poen sy'n cael ei gario gan merched yn benodol yn disgyn dros genedlaetha a dim just disgyn y bom oedd o, ond dechrau oedd hynny mewn ffordd, dim diwedd ffaith, ond dechrau genedlaetha a boen a falle da. A dwi'n meddwl, mae mor bwysig i ni wan, yn wrthig yn y byd sydd ohoni wan lle mae yna gymaint o ddioda. Da ni'n clywed y lleisiau yma gorffennol, a da ni'n cael yn asgopa, yn enwedig ni yma, yn cael yn asgopa o faint o weithiau da ni wedi deud beth eto, a faint o weithiau mai yn digwydd eto. Bych chi'n gwybod beth hynna'n yn haro i. A dwi'n cofio fel plentyn, a ni gwrant am y chif yn siarad, ond fel plentyn, meddwl o sut nes i ddod yn ymwybodol o'r peth. A mae o bron iawn yn treifio glwad yn y chif yn wybod chi dydy. Ond dwi'n cofio wneud celf yn yr ysgol ac oedden ni'n cyderis yn pynciau ac oedden ni wedi dod ar draws be'n yn digwydd yn efo'r bom a falle yn y ddau le. Ac am ryw reswm nathon ni gymryd at y pwnc yna nathon ni wneud cawr fa'n efo. Ac yn cysylltu hynna wedyn efo sut mae merched yn prosesu'r rhyfel, sut mae merched sy'n heb bwef fel arfer o fewn rhyfel yn gallu mynd ati i fynegu yr hyn sydd wedi digwydd o falle da. Dwi'n meddwl bod y cyswllt yna yn rili bwysig i ryw wrth i'n ymlaen fyd, ond mae'n wych gweld, mae'n wych gweld y profiadau i gyd yn y dant heddwch, ond mae o'n taro i'r asgwrn ar y funud lle fo bob dyn sy'n cymlaen fel. Diolch yn fawr. Da ni gyd yn ymatab yn ffordd yn hynna am hynny, tydan. Ond mae'r llais unigol a dystiolaeth unigol am ryw reswm yn taro adra fwy nag ydy
niferoedd helaeth dim ots 'dach chi'n ymwybodol o'r niferoedd, ond dydi'r stori bersonol ddim yna nacdi, dyma 'dach chi bron angan rhoi i ca'l ambell i stori i liwio y llun ydi wneud o'n rwbeth fawr os o'dd digwydd i ni ynde. Os yn mynd ymlaen o'r cyfnod hwnnw, fel ferwch chi'n deud yn hollol gywir, byth eto, a mae yn digwydd eto, nid hyd yma, diolch byth, efo bom niwclear yma, trychineba, mae Creu London yn rygioni yn digwydd eto ag eto ag eto. Ac mae'r Llywodraeth ni'n newydd archebu awyrena fydd yn gallu cario bomia niwclear, wel, dach chi'n archebu nos o, dach chi'n bwriadu o bosib defnyddio nhw'n acdach. Ac wrth gwrs, hynny yn myneb yr tlodi honedig sydd yn y wlad, mae'n sy'n golygu na fedrwn ni ddim fforddio fel gwlad edrych ar ôl y bobl sydd fwy angen, ond dyna fo. Brai'r beth hoffwn i chi ystyried, ac arwain o'r gwestiynau, so mae chi lynu'n union at nhw, wrth gwrs. Sut mae merchad yn medru gweithredu yn erbyn arfa niwclear yn yn cyfnod ni, yn enwedig o gofio y gweithredu arwrol adeg Comyn Greenham, dwi'n gwybod fyna, blaen arno chi, dwi'n bod yn rhan o hwnnw. Ben ni'n gwybod ar hyn o bryd bod yr Unol Daleithiau'n dod â arwain niwclear i cynhydd, enghraifft yn tydan. Felly, Jill, fatha os ni'n cychwyn efo chi tro hwn, sgwylwch yna. Be sy ar y daith i Greenham o Gaerdydd, ddim yn holl ffordd, ond fe ddechreuais i. Ac be sy Greenham y sawl gwaith. Ac wrth gwrs, o'n i'n cael yn ysbrydoli yn llwy gan y menywod yno. Ond un peth oedd yn arbennig am Greenham oedd bod menywod Greenham ym mhob man. Dyna o'n i'n dweud ar y pryd. Felly, oedd merched yng Nghymru oedd byth wedi bod i Greenham a'i hunain am resymau gwahanol yn gallu bod yn fenywod Greenham os oedden ni'n cefnogi Greenham. Ac trwy wneud hynny, oedd yn golygu bod menywod ar drws Cymru yn pob cymuned ar draws y wlad yn gallu chwarae ran yn y protest yna. Ac mae wedi digwydd sawl gwaith. Mae Greenham yn enwog, wrth gwrs, ond oedd lot o protestio arall. Arwres i ar y pryd yn yr Eisteddfodau oedd Petra Kelly yn yr Almaen. Oedd hi'n aelod seneddol o'r Blaid Werth, a hi oedd un o arweinwyr mudiad heddwch ar y pryd. Ac o'n i'n edmygu hi cymaint achos oedd hi gallu siarad gyda pawb, pwy bynnag oedd e ar teledu, a paneli, ac oedd hi ddim yn ofni neb, ac oedd hynny yn ysbrydoliaeth. Ond os ych chi'n edrych ar ffatri arfrain, Caerdydd, neu Braidaeth, neu Balslen, neu mynd yn ôl cam mlynedd i ddeisoedd heddwch menywod, cam mlynedd yn ôl, a beth mae grŵp Heddwch Nain Mam Gu yn wneud heddi, mae'n dangos i ni bod unrhyw weithred yn wneud gwahaniaeth. Mae pob llais yn cyfri. A dyna beth mae rhaid i ni gofio, bod ni ddim yn eistedd nôl, bod ni gorfod cymryd cyfrifoldeb. A beth bynnag i ni'n gallu gwneud, ni'n wneud e, fel nathon nhw cam mlynedd yn ôl. A falle bod e ddim yn cael effaith am blynyddoedd, ond mae'n cael effaith. Ac os hynny diwedd, fe aeth y taflegrau o Comig Greenham, fe caeodd y ffatriadau yng Nghaerdydd. Mae yn digwydd, dyw e ddim yn digwydd dros nos, ond mae yn digwydd. Diolch yn fawr, Jill. Dwi'n meddwl bod yn bwysig bod ni'n ystyried yn amal iawn bod bobl sy'n gwneud peth anweladwy yn cael eu cefnogi gyn bobl nad ydyn ni ddim yn ei gweld. Achos, ghofiad i, beth yna gyda pobl ddod ata chi ar y stryd wedyn neu ar ôl rhyw ddigwyddiad neu gilydd a dweud, bydd rhaid bod yn rhan ohono, ond da ni'n eich cefnogi chi, felly mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny dyn nhw, pe mae'n ymddangos yn waith unig weithiau, yn sydd, dach chi'n Waldon dweud saif yntau y bychan a neirydd am munud yn oesoedd a iach, heb wybod yn eued o grymoedd pe bwysau a bwys yr un bach. Drysu am dro yn ei gryswch ni gildiodd ei galon erioed, ac nebydd y ddeiar ei phlentyn,
blodeuo sydd yr ei droed. Felly, ma' hyn yn rhan o sicirhau bod y ddaear yn dal i flodeuo hefyd yn tydi. Dim ond yn lun ar rwbeth sy'n digwydd yn rhyw un lle. Mae'n ffeithio y byd i gyd yr aflwydd yma. Elin. Ie, oedd a merched Ffynam jyst yn arwyr i fi, ac Jill, chwa'r awal, jyst a gymaint mwy o ffwrs jyst i fi, o'n i'n gallu edrych ar y merched ma a mynd, di'r byd dim yn ond da ni'n gallu neud rhywbeth amdano fo, da ni ferched yn gallu neud rhywbeth amdano fo. So doedd o ddim jyst bod y gwaith nath chi gyd wneud yn anhygoel a bod chi wedi parhau nes o newid i digwydd, ond genedlaethau a ferched ar y ffôl chi a newid yn bywydau ni, newid y ffordd o'n ni'n gweld y byd a sut oeddwn ni'n mynd ati i newid y byd a mae beth o dwi'n meddwl bod o'n anhygoel ac yn beth rili emosiynol a mewn ffordd da ni'n gallu yn fyma cynnig cryfder o hynny dydy a dwi'n meddwl un o'r pethau pwysig na Jill oedd y syniad ma o gymryd cyfrifoldeb dros heddwch a sut ydyn ni'n galluogi y mwyafrif i gymryd cyfrifoldeb dros heddwch a pan da ni'n rhoi hynna efo'i gilydd efo'r ffaith bod ni fel merched yn cymryd cysedd o gydweithio fo'n gilydd a bod y cymuned yn rhywbeth sydd yn bwysig i ni hefyd. I fi mae'n jyst yn cyffroes achos mae potensial o allio'r newid trwy gydweithio merched yn rhywbeth pwerus, eithriadol ac wrth i ni ddod i mewn i'r byd ma da ni'n byw ar y funud a sydd yn eitha dychrynllyd. Mae'n gwybod bod gennym ni y gwreiddyn yna a bod ni'n sefyll drwyddo fo ac yn ffrhau drwyddo fo jyst yn rhoi gobaith. A os mae gennych chi obaith, mae yna bosibilrwydd fyna newid. Diolch yn fawr. Mae posibiliadau newid yn golygu bod ni ddim yn derbyn y fframwaith da ni'n byw sy'n awn fo'n dweud y gwir yn tydi. Mae'n gymaint o ffyrdd o fyw, yn gymaint o gymdeithasa, mae'r pethau mae'n cael eu cyflwyno fel does na ddim dewis arall. Mae'n rhaid i ni arfogi, mae'n rhaid i ni baratoi i amddiffyn yn hynny yn erbyn y gelyn da ni newydd i ddyfeisio, ac gan bod yr un dwytha ddim yn bodoli ddim mwy. Mae bod tro angen dyfeisio newid yn does. Bethan. Diolch yn fawr. A yn hollol cytuno gyda dy bwynt i, Alan. Amdripadaeth mae menywod Common Greenham wedi gadael i ni. Fel menywod ifanc, dwi'n meddwl, dyn ni'n sefyll ar swyddau cefri fan hyn. Dyn ni wir yn. Pan o'n i'n neud yng ngwaith ymchwil i'n edrych ar y mudiad heddwch yng Nghymru'r 80au, o'n i yn siarad gyda merched Common Greenham, ac oedd sawl un ohonyn nhw yn siarad am sefyllfa Greenham pe bai ganddyn nhw dechnoleg heddiw gyda nhw. Hynny yw, pan aethon nhw ati i warchau'r ganolfan milwrol, fysa fe'n gret os gyda nhw ffonau ar enghraifft ffona symudol sy'n nhw'n medru cydlynu gilydd fel bod yr holl ffens yn dod lawr yn hytrach o jyst darnau neu siglo'r ffens ac ati. Roedd yna llawer o gynhariaethau fel hynny. A dwi'n meddwl bod mae technoleg a dulliau ni o gyfathrebu wedi newid. Dulliau ni o brotestio wedi newid sefyll Common Greenham. Felly, gyda presenoldeb ar-lein ac ati ar y we, a llawer o brotestio ar y we neu ymgyrchu ar y we. Felly mae'n teisio ar y dulliau hynny, ond gyda ffyrdd grin yn y falle. Diolch, Bethan. Mae'n bwynt bwysig, dyma. Mae'n mor hawdd dweud, na'n ei rhaid rhywbeth ar y gyfryngau cymdeithasol, a byd i'n gwneud y job i fethu, de. Mae eisiau dim mae'n siŵr does, ond mae presenoldeb corfforol yn teulu ddynnu gwaniaeth mwyaf dim ond i wedi gosri pobl yn sefyll efo'i gilydd. Fysa ni wedi eitha symud ymlaen i ydi ystyried y gorffennol a'r presennol. Eilla fysa ni medru dychmygu ar lefel Cymru rwan, sut fedrwn ni eitha pwyso rhywbeth oedd yn bodoli cynt yn y dyfodol. Felly sut y gall merched ysbrydoli Cymru fod yn wlad ddi-niwclear eto, fel ag yr oedd yn yr 80au.
O hi fasa hynny, yn credu'n gadael gwaddol wirioneddol werthfawr i genedlaetha'r dyfodol. Chi, da ni'n cael clywed sôn am yr darn arbennig hwnnw o ddeddfwriaeth sydd yn yr uchel i eiriau, ond yn gwirionedd, ydych chi'n gofyn y cwestiwn pa mor effeithiol ydi o, ynde. Mi oedd Cymru yn wlad i niwclear, dim yn gyfreithiol, falla'n dod bob awdurdod lleol wedi datgan y bydden nhw'n dymuno i Cymru fod yn wlad i niwclear. A mae'r daid sydd wedi digwydd ers hynny i y mwyafrif helaeth o awdurdodau lleol beidio a bod yn y garfan honno, yn un o'r straeon sis sydd wedi digwydd, a mae'n gofyn cwestiynau i mi, beth bynnag, am be wir ydi natur datganoli pan mae pethau felly'n digwydd, de. Mae'n hwnnw'n gwestiwn ar gyfer diwrnod arall a falla. Felly, swn i'n wedi gofyn yr un gynta, sut y gall Merched Ysbrydoli Cymru i fod yn wlad i niwclear? Un o'r dosti yn gyfreithiol felly. Wel, dwi'n meddwl mae yna le i fel merched gael llais ym mhob gofod, does? Does na ddim... Dydy'r dadl yna ddim yn bodoli dim mwy, mi ydyn ni yn dilys ym mhob gofod, ym mhob source, ym mhob lle. Ond dwi'n meddwl mae yna gryser sydd gennym ni hefyd i ddod i hynny. Pethau fel y ffaith fod na ystadegau'n danos bod os mae merched yn rhan o dragod am heddwch, mae'n heddwch sydd yn fwy symud hir, mae'n heddwch sydd yn gweithio'n well. Felly mae'n safbwys ni yn bwysig hefyd, lle. A mae y goneswydd, mae'n rhaid i ni ddod i'r sgyrsiau yma pan bod ni'n siarad am niwclear yn Nghymru, bod o'n niwclear sifil neu bod o yn unrhyw beth arall. Mae'n gorau bod yn rhan o'r swrs am bilishagaeth, mae'n gorau bod yn rhan o'r swrs am y difrod sy'n digwydd i ni fel pobl drwy gael militariaeth yn gwlad ni, pan dydy hynna ddim yn rhywbeth ydym ni'n deheu amdano fo, pan dydy o ddim yn rhywbeth sydd yn naturiol i ni, pan dydy o ddim yn rhywbeth ydym ni eisiau mewn unrhyw ffordd. Ond y manylder ydy o da, felly sut ydym ni'n mynd ati neu Cymru yn ddiniwclear i fyny bod Cymru yn ddiniwclear, mae rhaid edrych ar bob agwedd o fywyd, oes. Dwi'n bod, ella bod fi'n meddwl mwy fel cynghorydd sydd yn i'r cwestiwn yma, lle mewn rheithau, lle mae'n rhaid i ni sicrhau bod bob agwedd o bob cyngor sydd unwaith eto yn perchnogi'r syniad yma o bod yn ddiniwclear, fel bod pan maen nhw'n cynllunio lonydd, pan maen nhw'n gwneud unrhyw fath o feddwl am be mae'r economi lleol yn edrych fel, pwy sydd yn rhoi arian i ysgolion ni, pwy sydd yn rhoi arian i yn colega ni, hyn i gyd, lle mae amaeth, lle da ni'n tyfu bwyd, neu lle da ni yn clusnodi hyn llall a beth arall. Mae o i gyd yn holl bwysig, a mae hynna'n dod o wybodaeth. A dwi'n meddwl un o'r pethau rydyn ni'n neud fel merched ydy sgwrsio efo merched eraill hefyd, cryfhau yr hyn sy'n dod â ni at ei gilydd, a cryfhau y merched hynny sydd ella ddim wedi cymryd y cam yna a bod yn bresennol ym mhob swrs eto. A gadael nhw bod nhw'n gallu. Dwi'n gwybod, ond mae 'na lot o waith i wneud yn Nghymru, de. Mae 'na lot o waith gennym ni gyd i wneud i fynd â hyn ymlaen mewn ffordd adeiladol. A fframio, y sicrhau bod y sgyrsiau yn dweud go iawn, bod ni ddim yn cael yn dallu gan elfennau sydd ddim yn gwneud syniad. A dwi'n gwybod fel gwleidydd, dwi'n mynd ymlaen gyda bach, ond dwi'n meddwl un o'r pethau mwyaf gwersawd fel gwleidyddion ydy y pwyslais na. So lle ydyn ni ddoed yn pwyslais ni, dyna di'n adnod ni, sut ydyn ni'n sgwrsio am pethau. Os da ni'n rhoi yn pwyslais ar ella fi na ni'n clear yn siawns, ella ni sy'n digwydd yn dyfodol. O da ni ddim yn rhoi yn pwyslais ar beth yw'r gymuned, sut mae'r gymuned yn edrych, be mae'r gymuned angen fel cefnogaeth, be mae mama ni, yn neinia ni, yn genod ni, yn hogia ni, be maen nhw angen i allu adeiladu cymuned sydd yn gweithio iddyn nhw, achos da ni'n disgwyl i'r thing enfawr yma ddod i mewn at tu allan o bosib yn y gyfoddol rhywbryd, a mae'r pwyslais gwleidyddol yna'n werthfawr, da ni'n mynd roi y cyfrifoldeb ar yr gwleidyddion digon i gynhyrchu ddifri chwaith. Dwi'n fawr mynd yn rant. Daw yma, papa. Mae mateb y gynulleidfa'n deud bod y rant yn un erbyniol dros ben.
mwy hynny sy'n eisiau gwleidyddion, dwi'n meddwl, de. Ond mae'n berffaith wir i ddweud, ydy'r llunio sgyrsia, ydy'r peth am ni ar lefel o ddydd i ddydd ar y stryd, ond yn hoffi Dora Bryn, i ddefnyddio'r term yna, Bryn ydi ar lefel cyngor sir methodaeth Cymru neu bynnag ynde. Achos yn y pen draw, da ni sôn am newid meddylfryd ac ella na enghraifft os ydych chi wedi cymryd i niwclear, mae'n ymwneud â bob agwedd o heddwch yn tydi, sy'n ni ddeud. Bethan, fams neu bigad fydda ni, fydd y swad am werth i chlywed yn siŵr. Diolch yn fawr. Wel, hyd ag ni, mae Cymru dal i fod yn wlad nuclear. Oedd hyn datganiad symbolaidd 1982, fel o Robin dweud, tra oedd traws a Wylfa dal i weithredu, tra oedd yna canolfannau milwrol oedd yn mynd i chwarae rôl enfawr mewn rhyfel nuclear. Felly, gofyn ydw i beth dylwn ni wneud rhywbeth tu hwnt i hynny a ddod yn genedl heddwch. Cymru fel cenedl heddwch. Mae gan y cyfni heddwch Cymru adroddiad sy'n dadlau gall Cymru ddod yn genedl heddwch gyda'n sefyllfa presennol ni. Hynny yw, gyda'n pwerau datganoledig ni fel addysg, deddfwriaeth, diwylliant ac yn y blaen, a'n hanes ni, a'n hanes gryf ni, o weithio dros heddwch a hynny'n rhyngwladol hefyd. Dyma sylfaenau cryf iawn i adeiladu abrw nhw, a maen nhw'n agweddau pwerus iawn fyd i medru'n hybu'r syniad hynny o Gymru fel cenedl heddwch. Mae'r adroddiad yn nodi bod angen sgwrs genedlaethol ar genedl heddwch, achos does yn blueprint i fod yn genedl heddwch. Mae'n sefyllfa hollol unigryw i bob genedl, ond bydd y sgwrs cenedlaethol hyn yn arwain ac fanifesto heddwch, a bydd hyn yn gallu datgan i ni sut bydda Cymru'n ymddwy ac yn edrych fel cenedl heddwch. A sôn yn gloi am genedlaethau'r dyfodol, roedd Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol, Derek Walker, wedi rhoi darlith heddwch, Academi Heddwch, yn Eisteddfod Llangollen eleni, yn cysylltu heddwch gyda llesiant yn wneud y gysylltiadau prif hynny. Ac oedd e'n cyfadde, oedd e heb meddwl am gysylltiadau hynny cyn roi'r darlith, felly pan oedd e'n paratoi, oedd e'n gallu gweld yn glir y cysylltiadau hynny, gweld bod nodau llesiant Cymru yn golygu heddwch. Felly mae swyddfa Comisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol wedi gweld gwerth mewn hyrwyddo heddwch, felly watch this space, dwi'n meddwl. Ia, fydd yn arbennig o dda. Mae yna gopïa, dwi'n meddwl, yn dal ar ôl yn yr papeth heddwch o'r adroddiad yn does. A mae ar gael ar y we heddiw, os ywch chi ar wefan yr Academi Heddwch, a dilyn y dolenna. Mae o'n werth i chi ddarllen, a fel mae Bethan yn deud, cam cyntaf i ysbrydoli ac yn cael ei ddatblygu ydi ar gyfer datblygu manifesto gobeithio newid meddyliau pobl ynde, achos dyna'n sôn fan y diwedd. Fel is-afeiliad Academi Heddwch, mae'n addas i Jill gael gair ôl ar hwn, dwi'n meddwl. Diolch. Dwi'n falch iawn bod wedi clywed cyfeiriad at Gymru ddinigliad sawl gwaith heddi, achos dwi'n credu bod ni wedi anghofio pa mor bwysig oedd e ym 1982, bod pob cyngor sir, oedd yn cyn y cynulliad, pob cyngor sir wedi datgan ei ardal yn ddi-nuclear, a ni oedd y wlad ddi-nuclear. Nathon ni ysbrydoli gwledydd fel Zeland newydd i ddod yn ddi-nuclear. Ac oedd yn datganiad, wrth gwrs, ond oedd yn datganiad o ewyllus bobl Cymru i fod yn ddi-nuclear. Ac oedd yn bwysig iawn, achos oedd yn symud yn erbyn yr holl strategaeth gan y Llywodraeth ar y pryd i ymladd rhyfel nuclear. A oedd y cynghorau wedi cael cyfrwyddiadau i adeiladu llochesau ac i paratoi ar gyfer ryfel. Beth oedd yn wahanol bryd hynny i'r blynyddoedd diwetha oedd bod ofni ar bobl pryd hynny, oedd wir ofni ar bobl, ond dwi'n credu bod yr ofn wedi dod yn ôl nawr. Dyn ni yn gweld pethau yn digwydd yng Nghymru fel cynllun i adeiladu
darc, y radars mawr yma yn Sir Benfro i traco'r gofod. 'Dyn ni yn gweld beth sy'n digwydd yn Gaza, a ma' cymaint o bobl eisiau gwneud rhywbeth am Gaza. Dwi'n teimlo ofn ar bobol eto. 'Dyn ni ddim yn gwbod beth sy'n dod nesa, a ma' pobol yn ofni. Ma' 'na wahaniaeth mawr rhwng amddiffyn a diogelu. Beth 'dyn ni eisiau gwneud yw diogelu pobol Cymru, a dyw gwaru ar ar addysgau a milwyr ddim yn mynd i wneud hynny. Felly ma' raid i ni newid diwylliant yng Nghymru. Ma'r sgwrs genedlaethol am cenedl yn holl bwysig, wrth gwrs, a ma' hynny nawr yn dechre digwydd ar draws Cymru, a o'n i'n falch ofnadwy i weld bod rwydwaith newydd o fenywod wedi sefydlu achos Gaza, ond sydd eisiau edrych ar cenedl heddwch a beth all Cymru gwneud hefyd. Ond dylen ni ddim anghofio am rôl pwysig ein cynghorau lleol chwaith. Elin yn neud gwaith ffantastig fel cynghorydd. Dylen ni fod yn pwyso arnyn nhw hefyd eto i ddatgan eu bod nhw eisiau bod yn ddinuclear. Dylen ni ddim canolbwyntio dim ond ar y Senedd. Mae rhaid i ni edrych ar wleidyddion a bob lefel. Ac yn sicr mae menywod a rôl arbennig iawn i chwarae fan hyn. Achos yn ym mhrofiad i, does dim ofn ar fenywod i fynd i siarad gyda gwleidyddion, i siarad gyda cynghoddwyr, i lobïo, i protestio tu fas i gyfarfodydd. Ac mae hynny i fi yn rhoi y gobaith sydd angen i ni'n cario ymlaen i ymgyrchu dros genedl heddwch, ond cenedl dinuclear hefyd. Da ni cael gymaint o eiriau ystodoledig. Diolch yn fawr, mae'n aruthrol gwybod bod yna bobl mor dda. Dwi'n teimlo chi, fatha ymgyrchydd, dwi'n delio efo'r bobl orach. Ydych chi'n delio efo bobl eraill, nid o'n bobl ddrwg, ond hynraid, ond ydych chi'n teimlo bod gyda bobl sydd yn cefnogi'r ymgyrchoedd yn erbyn rhyfel a niwclear. Dwi'n meddwl ar dan yr ses bobl dydyn. Dyn nhw yna er eu lles eu hunan, yn aml iawn. Ond yn ddiddorol iawn bod chi'n cyfeirio at rhaid ni feddwl beth da ni lygu wrth diogelwch, achos mae hwnna'n greiddiol, dwi'n meddwl, achos ydyn ni symud y sgwrs hyd y gwela i o beth yn mynd, chi, ddylswn mi enghraifft fod yn deud, wel, os da chi'n adeiladu gorsaf nuclear yna, da chi'n darged yn ytrach na deud, yn mynd i roi gwaith i rhyw chydig o bobl yma'n rhan fwyaf rhaid mynd allan, enghraifft. Na'r ymwybyddiaeth o beth sy'n digwydd yn Wcrain, lle yn tro cynta na fydd chi ryfel lle yna atomau weithredol yn gweithio ar wahân i'r prosesu bydd yn ddefnyddio bomia, na hynny yn fai hun yn datglynllyd yn tydi. Felly, mae sawl peth, felly, mae chi'n clywed sôn am yr arfain nuclear tactegol, ond mae hynny'n brawychus ac yn hollol ofnadwy hyd i wela i, ynde. Felly, dwi'n meddwl chi'n berffaith gywir yn sôn am beth i diogelwch. Chi, fysa chi da deud o beth i'r ôl y lluedd arfog yna, achos da chi'n sôn am Gwynyddiaeth Amddiffyn, Ministry of Defence, wel, Ministry of Offence ydy'n amal iawn, ynddo, fi wedi gweld ei. Fysa'n fwy cywir i alw o'n feddwl o'i salon yr War Office yma, sa. Ac da chi'n sôn am diogelwch ac amddiffyn, wel, da ni'n creu diogelwch i'r llefydd sy'n cael ei ymbygu gyda ni ar un o ddaleithiau dros y gwynyddo'n ac da. A gyda ni beth amser ar ôl cyn bydd yr criw nesa yn dod yma, gai ofyn os oes gen pobl o'r llawr sylwadau neu gwestiynau i'w gofyn, os gwelwch yn dda. Dyffryn i gyd ma'n iawn i chi. Ond mae'n wir, da ni'n meddwl am beth yma, mae'n elfan o bod yn mor ddychfynsu, da chi ofn meddwl amdanyn nhw go iawn weithiau, tydach. Mae hynny'n aml iawn, dwi'n meddwl yn wir am pobl gyffredin, dim ots i meddwl, ond mae'n beth ano'r difrifol i fel amdan sydyn. Dwi'n meddwl bod o hefyd yn deg i ddeud
nad ydi'r meddylfryd milwrol imperialaidd ddim gwahanol rŵan, be' ma' 'di bod o blaen, dwi'n gwaith yn ffordd, jyst bo' ni weld o de, yn fwy amlwg yn sicir, achos ma' 'na ar 'yn sgrin ni tydi. A 'dach chi wbod, a dydi pobol yn ymddiheuro fi mwy am be' ma' nw'n neud, rhy prin ydyn nw'n Trump neu Sarn neu beth bynnag. Os am 'im ymddiheuriad, dim ots gynnyn nw. Dwi'm yn meddwl bo' ni'n cofio roed cyfnod yn y mywyd i lle o' 'na gymaint o wahaniath rhwng y bobol sy'n rheoli gwladwriaetha a bobol gyffredin y wlad, a ma' hynny'n bodoli nid yn unig yng Nghymru a Phrydain ac America, gwledydd y gorllewin i gyd, nid y gwelai ar hyn o bryd, yn anffodus, yn mera fwyaf nw beth bynnag. Wch chi, gynnwch chi ambell i eithriad fatha ydan ni Werddon o sain yn Ewrop sydd yn triadol allan, ond hyd yn oed yn Werddon, na bwysau ydyn nhw rhoi gorau i'w statws niwtral, da chi'n gweld, ynde? Dwi'n gwybod os i beth dwi'n gwneud yn aseinio beth ydych chi'n feddwl yn y gynulleidfa, ond un o'r pethau hefyd dwi'n meddwl sy'n bwysig, da ni yn sôn am merched yn gydweithio, merched yn gydweithio am rhyngwladol, bosib iawn bod chi'n efo profiad o hynny, Jiw? Wel, oes, yn y gorffennol oeddwn ni'n wedi trefnu cynhadledd yng Nghaerdydd yn bwrdd menywod o sawl gwlad i ddod i drafod heddwch. Ac yn fwy diweddar, fel grŵp heddwch na'n mam-gu, roeddwn ni wedi gwneud cysylltiad ar menywod o Israel ac o Palestina oedd yn cydweithio dros heddwch cyn i'r rhyfel diwethaf yma digwydd wrth gwrs. Felly, 'dyn ni gweld yr angen, a ma' angen i gwneud mwy o gysylltu a menywod mewn gwledydd eraill. Yn sicir ma' cysylltiadau nawr sy gyda ni gyda'r Unol Daleithiau yn mynd i bod o'r help, ond ma' nw'n edrych ato ni am gymorth y dyddiau yma. So mae'n hollbwysig, ma' menywod yn gweithio byd eang yn elfen bwysig iawn o latrys y problemau. Wyt ti'n yn rhyw sylw am hynny, Bethan, sy'n si brofiad o weithio efo pobol o wledydd eraill y materion heddwch a gwrthnig gyda falle? Ie, sicr, yn Norwy hefyd, canolfan Taishi Norwy, felly maen nhw'n defnyddio'r a y weithred o gwneud Tai Chi fel ffordd o feddwl am heddwch a weithredu heddychlon hefyd. Dyn ni wedi bod yn gwneud cysylltiadau gyda Unol Daleithiau America. Eithaf chi draw yn dod, Gerald, i gwyl Gogledd Cymru America. No, sa'n gofio. Gwyl. Na fe, Wedi gwneud cysylltiadau fyna hefyd. Mae'n bwysig i gysylltu yn y gwladol, a dyma beth mae'r WCIA, the Welsh International Affairs, yn gwneud. Yr holl pwynt hynny o cymryd ystadoliaeth a cymryd materion rhyngwladol a gwneud nhw a'i gyfeirio'n perthnasol i Gymru hefyd. Felly, a WCIA, dyn ni o dan y WCIA yn strwythurol. Felly, mae'r Academi Heddwch yn eiseb o dditan o'r WCIA. Diolch yn fawr. Ie, dwi'n meddwl, ma' bod yn rhyngwladol fel merched yn trafod heddwch a unrhyw beth fel lle yn holl bwysig, oherwydd mae profiad merched o fewn heddwch yn mor debyg. Diolch yn shit ni, oedden ni'n sôn am golli pŵer, oedden ni'n sôn am golli rheolaeth, colli cymuned, colli strwythura sydd yn anghymesur angenrheidiol i ferched, iechyd, faint mwy o ferched sydd yn marw mewn rhyfel oherwydd bod nhw'n marw wrth enni plant ond bod nhw ddim gofal iechyd a gawdd yno a gweithred fel yma. Merched yn rhyngwladol yn colli mynediad i aseinu gwaith sydd o bosib ddim yn cael ei gofnodi yn yr economi, da chi weld brent, lle maen nhw'n llnau, lle maen nhw'n helpu gofalu, a sydd yn dod â incwm ychwanegol i'r seili, unwaith mae'r rhyfel yn torri allan, mae pethau fel y jyst yn diflannu, mae mynediad i ati cynnal seili yn diflannu, a mae'r system rhyngwladol bellach, da chi bod o jyst picio echaeth a y diffyg gallu
bod mewn rheolaeth o'ch gwlad, o'ch dyfodol, yn ddim peth i bob merch yn anffodus, a ma'n shared â ni, felly does am byd fydden ni'n neud, ond cydweithio'n rhyngwladol, dwi'n meddwl, a just, ie. Diolch yn fawr, a wrth gwrs, chi fydden ni feddwl un arall o sgilia effeithio ar rhyfel sy'n medru digwydd ydy ar ôl yr hyfal, mae'n bosib iawn bod na bobl wahanol yn rheoli'r wlad sydd yn eliniaethu sy hawliau merched ynde, fel da ni weld yn Afghanistan. Felly ma' 'na gymaint o betha sydd yn effeithio yn waeth, dwi'n meddwl, ar ferched nag ar ddynion yma'n bwysig. Dylsa mi, chi fel dynion, fod ddigon gostyngedig i sylweddoli na ni nath sy 'di neud rhan fwya'r llanast, a dylsa ni fod yn sicirhau bod y lleisia chi, nid yn ni'n ca'l 'u clwad, ond bod be' 'dach chi ddeutha ni, bod pobol yn gwrando, bod y gweithredu'n digwydd yn sgil hynny mewn ffordd, achos ma' 'na duabeithiau i ddeud, o, ma' rhaid i ni wrando ar lleisia pawb, a 'dach chi'n cario adroddiad, does na'm byd yn digwydd. Ond da ni'n byw mewn cyfnod mor dyniad dynol, ma' raid i'r lleisia 'ma ga'l 'u gweithredu yn yndoes? Elin? Ie, dwi'n meddwl bod yn bwysig ni gofio rhywbeth pan mae merched yn byw trwy dyfal, mae'r gwaith gofal ma' nw'n gor'o' ymgymryd â wedyn yn edrych ar ôl bobol ella sy 'di anafu, yn edrych ar ôl teuluoedd lle does 'na ddim dau riant bellach. Ma'r gwaith gofal, y gwaith am ddeni yna yn gymaint mwy ferched a 'dan ni'm yn trafod am effaith dyfal datganadlaetha, 'dach chi'n gwbod, ma' hynna'n rwbath hollol hanfodol sydd weithia' dwi'n teimlo ar goll yn y sgwrs. Angen swn i'n mynd efo nôl i Hiroshima a Nagasaki, y merched yn y sefyllfa yna oedd yn gofalu am genedlaetha pan oedd y gwahanol afiechydon yn datblygu, oedd yn gor'o' diodda peidio gallu ca'l plant, a oedd yn gor'o' diodda colli babanod, oedd yn gor'o' bod yn y poen o ga'l babanod ella ddim mor iach, 'dach chi'n gwbod, a ma'r dioddefaint yna'n gymaint mwy, mor wahanol, a do's am ffor o osgoi hynny i ferched de. Jill. Ie, un peth arall sy wedi taro fi yr wythnos hon yn y Steddfod yw bod ni wedi bod yn siarad am heddwch i bawb, Crisi. Heddwch i bawb, ond ma' hynny'n golygu hyfryd i bawb hefyd. Ma' raid i bob unigolyn bod yn rhydd ac yn byw mewn heddwch. Ac os ych chi'n edrych ar wledydd lle ma' nw wedi datrys problemau mawr, dwi ddim yn rhoi bod pob problem wedi datrys, ond rywle fel De Affrica yn erbyn apartheid, o'dd rôl y menywod fynna'n holl bwysig. Gogledd Iwerddon, o'dd rôl y menywod yn amlwg iawn yn y broses heddwch. Felly, mae digon o enghreifftiau gyda ni o lle ma' menywod wedi chwarae ran allweddol iawn mewn ennill heddwch o ryw fath, beth bynnag. Dwi'n meddwl bod ni wedi cael sesiwn arbennig o dda, o'dd yn haeddu canodd o bobol yn gwrando ni, deud gwir, ond ma'n negeseuon gynnon ni. Dwi'n meddwl bod dwi bersonol wedi cael ysbrydoli wsos yma yn gachanfull stwff yn y fabell heddwch, a gan yr petha dwi wedi glwad gin bobol eryll, a dwi'n siŵr glwn ni fwy cyn diwedd yr wsos, ond gai felly ddiolch i'r tair ohona chi am ddod yma, a diolch i chi am yr angedd sydd ganddo chi dros y pethau da ni wedi bod yn trafod heddiw, achos gymaint o weithiau da ni'n clywed pobol ar lwyfan mond yn deud beth yn nhw'n meddwl o bobol eisiau clywed, ynde. Ond da ni'n gwybod bod 'na dair yma sydd yn siarad o'r galon gorenaidd. Da ni angen mwy o hynny. Diolch yn fawr i chi gyd.